Khawmpi a nuam hiam aw ei? Hun hong sawt kei ni ngai maw? Zoliate, Zotangte mu nuam zaw ding na hih uh ciangin a hun hong sawt kei ni ngai khangnote. Tuni-in ah USA gamah ka it ka mipih Zomite mai-ah hih banga thugen dingin ah hun pha hong pia i biak Pasian min phat masa ing. Hih tengah ka kihel theih nadingin ah hong vaihawm, hong sam ZIUSA makaite le mimal khat ciat tungah lungdam ing cih lungdamna hong ko nuam ing. Leitungah Zomi i om manin ah i Zomi party hi ZCD party hong om hi. 2015 in ah leitung bupi a om i minampih i Zomite i makaihna tawh i Zogamah ZCD party in ah telcinga mun guk kingahkhia hi. Tua teng khempeuh pen i Zomi gualzawhna hi a, Parliament sungah Zomi min tawh i tut theih nadingin ah Kawlgam Parliament sungah a kitu masa pen hi hang. Tua teng khempeuh pen i minam hang hi cih tua hong gen nuam ing. Parliament sungah ka om uh ciangin ah Pasian in zong thupha hong pia, i minam zong mun kingah hi. A masa in ah i pu hi, i okathapipa Pu Cin Sian Thang in ah Luhkhuih Commission ah, committee ah mun hong ngah a, i Pu Gin Kam Lian in zong Luhkhuih committee ah mun hong ngah hi. Mi in ah a khuih nei i right nei kei lehang mihing i hihna a mawkna hi a, right i neih theih nadingin ah amau hong makai uh hi. Tua khit ciangin ah i Pu Kham Khan Thang in ah Pingai lamah, Pingai committee ah a duai mu hong ngahkhia hi. Khit ciangin ah kei dinmun pen Hluttaw sungah pah Upadi Bill Committee mun nih om a, Amyotha Hluttaw Bill Committee le Pyidaungsu Hluttaw cih Amyotha Hluttaw le Pyithu Hluttaw a kihel khawm Amyotha Hluttaw Bill Committee panin ah mi sagih, Pyidaungsu Hluttaw, Pyithu Hluttaw Bill Committee panin ah mi sagih a kiteel a kigawm khawm Pyidaungsu Hluttaw ah zong Bill Committee a sang pen ah zong mun ngahkhia hi. Tua teng khempeuh pen i Zomi, i Zosate hang hi cih tua hong gen nuam ing. ZNC, ZCD tawh mapang khawm democracy i ngah nadingin ah a kalsuan khawm NLD makaite tawh kikalsuan khawm ahih manin ah maipha kingah a, amau zong amau i kisapnate en kipanpih thei hi. Tulaitakin ah Naingandaw a taiping khan pawlku State Councillor a ngah theih nadingin ah upadi a at lakah kei pah hing. No zong mu ding hi uh teh. Daw Aung San Suu Kyi Naingandaw a taiping khan pawlku a pian theih nadingin ah upadi a at nu hing. Tuate pen bang hang hiam cih leh i minam tawh i tut man a, i minam tawh i kalsuan man hi cih tua hong gen nuam hing. Tua bek tham lo, tulaitakin ah i Kawlgam buppi a buaina, Yakhai gamah buainate hangah hih bang hang buai hiam, a buaina bang hang hiam cih thukan ding Investigation Commission, Songsan Sisi Commission ah kihel kha hi nga, Hluttaw sungah kei hong kitheh a, mipil misiam tampi tak tawh kalsuan khawm a, i gam i lei a ding ma kipang thei hi. Tuate bang hang hiam cih leh ZCD party tawh i dinkhopna hang a, i minam party tawh i kalsuan khopna hang hi cih tua hong gen nuam ing. Kum tampi tak ZCD, ZNC in ah NLD tawh kalsuan khawm ahih manin ah tua 21 yasu Panglong a cih Panglong Ngilakhan a pian theih nadingin ah hun khat lai-in ah ZCD, ZNC i kum 10 cinna 2010 ah Tua laitakin ah Kalaymyo Cingya Satan ah ei i Cingya Satan pen amau tua teng hong bulphuhsak in ah i gam kikhel nadingin ah 21 yasu Pinlung Ngilakhan kivaihawm hi. ZCD min tawh tu kei lehang tu in ah federal i ngah theih nadingin ah 21 yasu Pinlung Ngilakhan kivaihawm kha lo ding hi. Bang hang hiam cih leh tu laitakin ah Kawlgam ah taingyintate in ah a khuenyi kingah lo a, hawmna kikim lo a kiom hi. Hih khempeuh hawmna i kikim matsiah i gam khangto ngei lo ding hi. Ko zong hanciam hi ung. Ahi hangin ah 2008 Achikhan Upadi i khel zawh masiah i gam hi i deih bangin khangto lo ding ahih ciangin ah hih 21 yasu Pinlung Ngilakhan hong kibawl a, hih i zawh a federal i ngah ciang bekin ah i gam i lei hih US gam bangah hong khangto ding hi. Tua hangin ah nu le pa, u le nau aw, bang hangin ah i minam pate kiding hiam? I Zomi thu, i Zomi la en i at nop man leh i Zomi vai i sut nadingin i minam pate tawh ding kei leng thu kisung, thu kigen zo lo ding hi cih tua na theih ding uh kisam hi. Tua ahih ciangin ah na ngaklah kei unla, a sawt lo in ah i gam i lei ah thupha hong tung ding hi cih tua na ngaihsun un. Tuni in ah 2015 kipan tu ciang dong khantohnate pen ZCD nungtel cing uh MP te i hanciamna hi a, Tedim Tonzang khuasung i khua a kibawl khantohnate pen i party kalsuanna hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ahih ciangin ah tu laitakin i Kawlgam i a ci ni ah budget pen deihtakin kikai thei lo a, budget a kibawl ciangin ah minam population le GDP tua tungah kimutu in ah budget kihawm hi. Ahi hangin ah budget law suai dingin ah Pyidaungsu Hluttaw ka kihel ciangin ah minam le mipi le population tawh GDP tawh budget kivaihawm le cikmah hun in ah i gam i lei khangto ngei lo ding ahih ciangin ah khantohna a nauciah, phuanphiumu a nauciah mu i cih khan ding thupi hi cih teng tawh, tua hangin ah a beisa sangin ah i gamah budget tampi tak hong kia hi. Tua ahih ciangin ah ko MP teng in ah mapanna a bulpi nih kinei hi. Ko khangnote, kei hi ta leh, U Pau Lun hi ta leh, U Kham Thang in ah i khua i tui i sangte khantoh nadingin ah ko ma pang ung a, i pupi hi, i Pu Cin Sian Thang le i Pu Gin Kam Lian in ah i muwada, i policy pi a kikhel nadingin ah amau ma hong pang uh hi. Tua hangin ah zong tu tungin ah tu kha 11 ni in ah 21 yasu Pinlung Ngilakhan kisam kik ahih manin ah i pupi in a makaih ding kisam ahih ciangin ah i Pu Cin Sian Thang hong pai thei lo hi. Tua ahih ciangin ah hih thute pen hih tengah om leitung buppi a om Zomite in i theih ding kisam a, ma i pangkhop ding zong kisam hi. I omna pen leilu leitaw, sun le zan a kibat lohna gamte a kiom a, i khantohna zong kikhai mahmah hi. Tua ahih ciangin ah hih tengah om, a khangto gamah om Zomite in ah, i mipihte in ah na pilna, na theihna, na siamna, na neihna teng uh tawh ma pangkhawm a, na khutma khema khempeuh, leitung buppi a om khutma khema khempeuh kigawm dingin ah, i gam i puahkhop dingin ah na vekpi un hong gen nuam ing cih tua hong gen tawh hong tawm ning, na vekpi un lungdam. Lungdam mahmah hi. Zomite in ah deihsakna tak tawh thu hong hilh, thu hong gen Pi Cing Ngai Mang tungah nakpi takin ah lungdam hang.